Iya. Pokokné tarian jani né khusus. Tawang beda tarian nak tua ajak nak bajang. Apa bedané? Yén nak bajang, égol kéné. Men yén nak tua? Adi siapa tarian nak bajang yén nak tua? Kaku. Oh, kaku. Yén nak bajang né, nu ngégol kéné. Ah, yén nak tua? Yén nak tua langsung kunyuk kayang, oh, awak, ngisir. Jeneng ngingsiran tunggu pengijang. Amun nak tua tuh suba ngidang, ya. Uling di ngenceh beda nak bajang yén nak tua. Dija bedané? Yén nak bajang ngenceh. Nak bajang ngenceh. Uli pakaianné beda. Modelné? Pakaianné ketat. Ketat. Mukané makelo. Aduh. Ay, kok kéto? Aku pingin pipis. Kok kéto? Yén nak tua lén. Engkén? Alih témbok, sret, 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 cebler. Kok kéto? Langsung kéné, jolo, gitu. Nah, mau bawa asal mau makelo kerauhan kok. Engkén? Adéng-adéng. Oh, misi kéto? Ngejerang bedik pang nyak ulung tamu di Padang. Sing misi ketat-ketat. Sut-sut tuh malah ketep, ketep, ketep. Langsung besar. Adi siapa? Wih, uling di entut ngenah. Uling di entut kenapa sih? Entut nak bajang ajak entut nak tua beda. Men nak bajang engkén? Yén entut nak bajang sopan. Engkén? Sah. Ngesah kéto. Sah. Yén entut nak tua. Adi bisa kéto sih. Jit nemu misi resleting. Oh, iya. Merempel jit. Oh, nak bajang sih. Uling kedalaman cah kena obat. Adi kena. Aja unya tawang aja nih. Ya. Kéné kedalaman cah itu. Yén nak tua ngenceh, liunan belus kayang batis belus. Oh, yén nak tua. Oh. Yén nak bajang. Yén nak bajang ngenceh munyin cahné keras. Iya. Tolih betén yén sing mamula kacang idang to. Adi siapa ajak enceh nak bajang? Kéto kan gaé pidan. Buran dia kan? Hah? Ané moko aduh. Sing ja moko. Iya. Cah, sing nawang kurenan cang. Iya. Agak molehan gedé. Oh, agak molehan. Ci ngelah. Macam Brahma ya, Min? Malunan adin ci ngantén ketimbang ci. Jangan-jangan ci ngedumang gaé ngajak adin ci ya. Maksudnya? Dék Suta ngantén malunan, berarti ci ngabén ya maluan. Ijo aduna. Men Dék Suta layangan ya gaé. Oh. Ci kangguang damar kurung gaé. Nah, pacang metungguh tuh. Yang penting jani tari pembuka. Jani ada delapan tarian. Delapan tarian. Kenapa delapan tarian? Berarti delapan. Ya, karena angka delapan itu adalah angka tidak pernah terputus, berarti kesenian yang ada di Nyitdah tidak pernah terputus oleh waktu. Cuma angka ini tugasnya kan terputus. Yén. Angka satu. Kondén terputus. Kondén. Kayangné, Bin. I Nyoman Ardika, Golden Sengap, stres. Semut-semut, ijo amin mulih. Milah, Kang. Jadi, ci gedé mana masa lalu. Setiap Kang Min, ijo yang itu kan munyiné lagu nih. Semut, semut. Jadi, sing ada nyidang magending cuma nengil kéné. Di sini magending kong semutan punguté gitu ya. Nah, tuh gitu pengalaman ada itu. Nah. Aget uling di Kediri ada Nyoman Mulyadi, nyidang tuh. Oh. Nyidang mulai proses. Dija ngalih calon wakil bupati, jak calon bupati ngelah ilmu hipnotis. Hipnotis ya, kan? Iya, kan nyidang nyetrum. Semutan di mana tai nyetrum. Au. Jadi gini, au. Tarian pertama. Tarian ini akan dibawakan oleh ibu-ibu dari PKK Yugoslavia. Ini pepotongan pintu ané ulung misalnya dia. Uli pidan, ada sing muku-muku. Eh, nepuk bendésa adat majalan kéné. Iya, ya orang manusia ini. Ngeseng kita majalan. Tari Panyembrama pertama. Tari Panyembrama. Oh, tapi musuh ibu-ibu, eh. Nggih. Melin bung ikel tariané sengap do banget itu, kedék cangé. Begitu. Ah. Cang kal nolih glebegan jit nih. Oke, ida dané sareng sami ngiring sané mangkin kita saksikan bersama-sama tarian Panyembrama bersama ibu-ibu PKK. Ada nak pada sebut tariané, ceh, cang nyamperin kerupukan itu. Woi, itu ngudiang lo. Itu ngudiang. Masambilan. Lagi kan? Sing suud ngigel minjep, madagang gondo kanggoang. Sing nyén kadén ngelah di belakang kan? Aing nak buat pengurus buat dagang itu tuh. Oh, PKK ngelah? PKK ngelah, jangan. Bener, gila, gondo lah PKK ngigel tuh. Yang suka cang not. Yé, cang siman itu. Awak ci. Jani tari légong buin kedenang né. Panyembrah. Apa jani? Légong. Aget sing cindrawasih. Adi sing? Yén cindrawasih monto gedén, sing cindrawasih ada. Apa tadi ini? Kalkun wasih. Awak ci bangga. Sing tadi kéto. Coba aja kéngkén kéné. Coba aja mikir kéné, kéné. Aing tuh suku termasuk paling berat tuh. Hah? Paling berat tuh diri. Ada gedénan. Ada sekar jagat itu. Sekar jagat itu minjep ada cén ngaba penyakit bawaan. Kéngkén. Bawaan ya. Terus sing penyakit bawaan tuh. Apa? Aroma dan tuh. Apa tuh? Keras bon. Apa? Bontot. Awak dari rego. Jani, aduh, di pajak itu. Iya. Langsung bin manéné pesenang wadah, lembu gitu dangin. Ini cang mak iya sekan simpan aja no. Gelem, gelem, gelem mana aja nge-MC. Nge-MC itu kondén mungkin gua gelem salingan ongkon maju dadi wakil meh bangké nasné. Ayo. Bung cang mak iya. Nggih. Kipas cang udah ngenyang. Sing kipas. Nih. Kepet adané. Ci sing nawang beda kipas jak kepet. Yén kipas tuh, nggih, ané maputer tuh kipas adané. Yén ané makéné-kéné kepet, yén ané makéné-kéné ilih. Ada ci apa? Yé, ci sing nawang apa beda ngamah, ngajeng, ngiunin, ngeleklek, mantet. Hati cang kuat saja, ci. Nak beda posisi lén adané. Nggih. Yén medaar sambil nyongkok, ngamah adané. Oh, ngamah adané. Oh, yén medaar sambil pules makakep, mantet adané. Mantet. Besik kan awak, Sang? Yén medaar sambil makakep kéné, ngeleklek adané. Dua kan awak, Sang? Apa? Nyelek aja nyolek kan. Nawang sih perbedaanné. Apa? Nah, nyelek. Nyolek. Ento kan awak kan. Hilang. Ngusap cang, cang sekat mai bangcang. Duh, itu jangan. Nggih. Di Japopuro yang sik. Ah, bangkéné légong pesen. Nih, nih, kamu ada bang, nih. Undung. Dia tepang, Ji. Urin ngatepang. Sing jarakné paang gitu, tuh dempet adané. Satu, dua, dua menang. Apa, apa nak diurin kok? Satu, dua. Dua menang, satu kalah. Yén sing satu, dua. Yén sing nyak kalah nomor satu, nomor dua sing mungkin menang. Nah. Ih, iya. Yén tutukan kritik itu dah, gitu. Apa kritik gayah no, Ci? Ayo, selanjutnya kita saksikan Légong. Adepin kipas beli gejojo nih. Satu, dua, satu kalah, dua menang. Mari kita bersatu untuk mendukung nomor dua. Bo, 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 bo. Bin, bin, ulang, bin, baca, bin. Bo. Bo, bo. Satu, dua. Eh, ngap, ngap. Piak kuning. Nyén orin, yo orin ngejang mai. Kenapa kéné? Eh, piak. Dua kal di kursi, satu kal mimpas. Oh, piak. Gitu. Stres. Ada kan atur je. Eh, kerupuk pindah. Nah, tadi sekel. Ya, sing potong aja cara geruda nak yang. Sing geruda nih. Apa? Kurkuak. Iya mana? Nih, Bos, minjep apa mulih nih? Apa tuh? Goréng kulit nih. Tuh kan sakit buat nanti. Atengan kresek. Apa? Kulit gayah anakné goreng itu gampang. Ah, itu lah mula bang ya lah. Kau nih. Jero bendésa paling ngemang tongos. Adi paling. Itu ja nasi ada. Gorengan kulit gayah ada. Daripada di sini itu jangan di sebelah itu pemungunnya sih. Nya, oh, nih, Pak. Ayo. Bang. Nih, apa sebenarnya? Fungsi kabéh nak legong keraton mula kita misi gruda. Nih, ané madué sanggar nyén sebenarnya. Maksudnya? Sanggarné di duweg-duweg san PKK ngigel. Iya. Jangan rumah, Cik. Rumah cang kali ci sing ada tari-tarian. Paling sing lansia apa yang berapa, eh? Wah, ci sing nawang ipuan ugan tilem. Nggih. Odalan di banjar Candi Bempat. Hah? Wah, atenga lebihan ngigel. Oh, tengo ngigel? Oh, kéné ibu. Wéh, itu sing ngigel. Apa? Kerauhan dong. Oke, itu kerauhan cuma ci ibu. Ibu. Yén model yén sing ada ibu. Aji. Kurin mangku di Bempat langsung nyemak tirta kéné ketis, ketis, ketis. Tuh, ketis, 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 pas mangku jeg sing nyak sadar. Oke, jalan. Langsung jang tirta jak mangku, mangku kerauhan milu. Wah, akhirnya né kerauhan tuni sadar. Apa cek? Colek aja mangku jadi dah. Sajan tuh coba jadi pikir nak gitu gumi. Likat, likat, lima kilo bedawang cak, kelesing idang, lima bawang gitu. Dauh-dauh, no. Cén lima ci jempol ci, cén. Nih. Dia punya jempol mercang nih. Ayo. Nah, muni cang lah nak bawa liman cang sing ngéngkén, yang penting kan pepineh cangé lantang. Daripada liman ci lantang pepineh ci bawa tuh. Eh, pada nak. Ada lah, no. Wes, what? Apa jadi? Hah? Oh, sekar jagat. Mana pokoknya, Mbak? Yang gede-gede itu. Khusus, mengkhusus. Ané molah-molah tuh. Ané gede-gede, ané cero bintang Spanyol. Sekar jagat tuh. Sekar jagat, no, ada ji. Cocok. Puspanjali. Boleh. Oh, tuh sekar jagat. Oh, ini. Tuh sekar jagat. Oh, Puspanjali ada laman-laman triplek ada jadi. Nih, katanya Puspanjali ada warna kulit biru dongker tuh. Pesing Puspanjali tuh. Apa tuh? Puspa Saru. Gawat ci kulit biru dongker. Cara ci paling kedas. Eh, cara sing ada warna angkir pink. Cara kuren, cang. Nggih. Ugan ajak, ugan juang cang pidan. Kan sing ngorang selem ku agak kutekan gitu. Iya, ya. Ajak ke salon, ngepayas. Ngepayas. Begitu mikir atap nih. Mikir atap. Mikir atap, pepayas begitu kan rumah cang kan jauh jalan. Begitu kan nyak negak di depan rumah, eh. Oh, iya kan? Mata nai kan nyenter uling ke angin. Bo jam 10, Iya. Wah, bo gidak di senter ai. Anyut pupur. Oke, tadi ini. Ten nepuk TV tahun 80. Ten. Hitam putih. Borin atengo selem, atengo diket-ketan bong gitu putih. Wih. Borin cang manis semengan gini, Pak, salon, mujang, beli pupur, nih tepung terigu, amah, kata. Ah, ci sing sayang, ada aja somah, ci. Iya, mula sing sayang. Kemudian tepung terigu apa, ci? Iya, sing ada sayangan kencang. Maksudnya? Iya, gija-gija, cang ajak kunan, sama gelut. Megelut? Oh. Romantis? Sing. Sayang? Sing. Mujang megelut? Yentel lepang megenep beli. Oh, jadi pesuang, jadi pang sing empet-empet angkian. Oh, ayo, ini semungkin empet-empet nih. Begitu? Angkin ini bisa melaik, Tun. Begitu? Wah, ini paling berat tuh. Aduh. Aduh. Tuh mencelep, ajak tolih yang ngigel. Ini ngoyongnya. Tari Puspanjali. Hadirin dan pemirsa yang berbahagia, selanjutnya penampilan dari PKK Banjar Sumangke. Ada Sumangke. Mencari Sumangke potongan. Sing tadi gitu. Pokoknya coba aja nanti ini. Tari Puspanjali. Ini aku yang jelema badan kesanggul. Ane si Dul. Cikan lah umau. Apa itu? Lah, nawang ci petakut. Ah. Ya, kene lima nanti dulu. Tuh macam-macam tuh, ada si Duri itu tuh nyemanci kerupukan sana. Cekek, cekek saja tuh. Jadi kayak gini. Jadi ada tarian, Bit. Tarian apa? Bit bak. Awak ci bit bak. Ablek kena suwun tarian. Ini pejaten aku di sini seni nih. Ini cerebusan tuh percis di muka nih cerep pemupuk. Kita nepukin swastika majalan tuh, urusan. Engkén? Aneh. Cang matakon kencing. Mémén ci milu ngigel. Sing nyak ngigel. Mémén cang kabang cang sing ngigel. Coba mémén ci orin ngigel, bapan ci orin molpol ben oli lah. Bukan adin ci nganten kan mémén ci kéné di muka Om Swastiastu dua warna ci. Adi dua warna, adi tawang ci. Men duurné mapupur, beténné malumpur. Ah, ci sing rawan apa orin cang mémén cangé? Engkén? Adi nganten meliin bodi, beli, beli. Apa? Orin cang meliin bodi ci sawaé. Begitu? Tablet beli. Bukané tepuk cang mémén ci ka Batukaru. Apa oleh? Ka Beji. Ui. Kena bakti di Beji. Oh, itu cang nepuk kulit anyut. Kulit anyut engkén? Mémén ci kan mapupur, mapolpol, mirip ini. Melukat di Beji sing anyut pupur. Ini kena cang adi, kena yéh besok pun, gitu kena cang. Ternyata jeléan kén sang bin. Nah, daripada ané busan, kan punya. Mani ajak mémén ci ka umah mémén cang. Kemudian? Bareng-bareng kerum. Mémé mah kerum. Pang nyak kedasan. Apa jadi nih? Oh, olék. Olék ini. Olék kamu lelegan. Olék. Kurenan cang maan muruk olék. Kurenan ci cang banget nanti olék. Tadi kuda lumping banget cocok dong. Cek kan gemong kita nonton. Apa guna ngigel olék di banjar, nak odalan di banjar, kéné pesu. Ah, begitu pesu. Ané muani, ané muani, sing cang. Nggih. Pak Dén cang jan umah cang. Nggih, lho. Mokoh gedé jeg sing tamu lilingan pesu. Apa? Tamu reretan. Olék. Ini olék. Ini sekan kebalik. Oke. Langsing. Sekan kebalik. Pak ini, Bapak, yén né ngentut bisa kapur barus kén boten. Sing. Yén ané busan ngentut pinang kén boten. Ini kan langsing nih. Sing, langsing. Ané busan langsung. Iya, dan yang sareng sami, sering mangkin kita saksikan bersama-sama. Inilah penampilan tari kebesaran Kabupaten Tabanan oleh tamu lilingan. Jani ada tadi. Ada. Cili Daya. Oh, tawang. Tawang. Ané nas mesti glénér-glénér. Jani khusus. Kéngkén ja cili di sampiané gitu. Tuh, Bu. Cuman cari Cili Naya pidan, nak tua-tua zaman pidan, sambil ngigelang cili, ada inspirasi, inspirasi. Dari Cili Naya. Cili Naya. Nepuk kidang di kebun binatang, kipak-kipak, iya. Kijang Kencana. Kijang Kencana. Uli Tabanan tuh. Iya. Ané menciptakan Kijang Kencana. Uli Tabanan. Oh, Bapak Gusti Ngurah Suparta almarhum Puri Abian Tuwung. Woi. Di Tabanan liu top-top. Di Tabanan seniman liu. Seniman liu. Oh. Ané ngaé tari olék tamu lilingan uling Tabanan, rarud uling Klungkung. Wih. Asliné uling Klungkung, rarud ke Tabanan, oh. Madan Pak Ketut Mario. Ketut Mario. Oh. I Sengap uli Tangon Titi Tabanan. Kono dari Bapak, Bung, uli itu. Tangon Titi. Tangon Titi. Jani di Tangon Titi jembatan itu nu kan aken. Tapi bo hebat jembatan kan. Inggih. Bo taén ngirim nak ke Sanur. Udah lanjut dong. Si makena melali ke Sanur. Boleh cang kamu. Nyebrang di jembatan cang bin puan pas belabar Sanur cing nah. Uci je lewat kamu. Nduk ada ci. Al aja. Jani tarian. Tarian jani uli di Cili Naya. Bang malu penabuh minum malu kecap pedalem. Bang. Kali dok nyaman cang. Oh, ini, ini, ini. Beli Putu, Beli Putu. Sehat. Nggih. Tawang gitu. Hah? Tawang. Asan. Dan cing awang-awang, matatu nasi ini, Jen. Gitu. Sida. Tuh, ané ngelah percetakan tuh. Apa? Percetakan baju kaos. Kaos apa? Siddhartha Gautama. Jadi ini uli di Cili Naya, so Cili Naya ada Sekar Jagat. So Sekar Jagat aja Cendrawasih khusus perkumpulan yang besar-besar mulai orang. Terakhir nih. Khusus. Khusus nih uli di Cili Naya, so Cili Naya Sekar Jagat, so Sekar Jagat Cendrawasih perkumpulan yang besar-besar. Cendrawasih, Kalkun Wasih. Nah, ada tarian Cendrawasih cing awang-awang itu. Coba liwat kangin. Ada ya. Tampah nyenangin di warung lawar. Tadi kue. Boleh tidur. Oh iya, kamu ini uci kaya. Mana kan ini? Molah-molah. Inggih, ring ida dané sekaa gong sanggar. Sap, Ci? Sap. Satya Hridaya. Satya Hridaya. Ci tolih nak dija ada nak melestarikan tari klasik dini gén di Pejaten. Di tongos jumah cangé pojok tari kerjang-kerjing yuk. Apa tuh? Apa kadén ada tarian cara jani, jani cara Cilinaya. Cilinaya. Begitu cara busan Legong. Legong. Di tongos lén tuh sing ada nak nyak melestarikan. Covid penabuh biasanya ini kan penabuh sanggar. Jumah cang asal ada tarian soléh-soléh penabuh sanggar Aneka Record. Kaset. Coba mau kan. Selanjutnya adalah tari Sekar Jagat. Aneka Record. Begitu petakon prajuru penabuh sing ada gitu, masalah penabuh. Mereka repot. Gitu. Hah, gitu sih. Di nulungan ini berarti. Wih, joh cang akui acungi jempol, jeg joh. Luar biasa di. Cuma jangan ada dalan gini, murin yang mau balik tarian. Sing ada? Wah, paling aget mangku jak serati nongol sing. Wih, ini kan bok ini. Misi sun ngigel ngempu. Ngempu ini. Ngempu panak, ngempu cucu. Mau nama banding ini? Ini nu tarian bin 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 wo. Bin wo. Lah ati jak belin cang becek ulip pidan, yo ngajin cang. Kampus ngajin bolos maksudnya. Ci, mulai dengan bolos sih. Penabuh top IHDN. Oke. Itu. Boleh nak tuh. Iya. Awet monto kan ya. Mulai monto awet. Mulai kuliah kan di jani nu cek awet. Awet muda, hari itu. Awet mulai cek. Yang kerauhan tuh. Ini apa nih usaha lu? Jadi kita saksikan bersama-sama ini tari. Wong nih. Apa? Nepin kedenan nih. Sekar Jagat ya nih. Kusuk gede-gede kan ini nih. Sekar Jagat. Sekar Jagat. Bin mau balik. Kayaknya tanggal 25 Desember kan itu. Iya. Gamelan iki pangkat. Iya. Lagi. Hah? Kemudian 25 Desember. Tuh, gaé jumah biar sing lolos dadi wakil bupati tetep berkesenian. Sombong kecicilan. Ngisidang umah tabuan. Nuk kadén cicang. Ulung bin kalau anan pelinggih gitu. Ken. Jalanan. Asal sing ada nak ngupah bin pecang ke rong telu bakti ke pang ulung bin jalanan rong telu teblak. Pokoknya tanggal 11, Bu. Hah? Tanggal 11 tuh, Bu. Sing sekenang malu payu apa sing? Ayo, jero desa aja nih, hilang sih ada docang. Nung jalan miring gini lu. Ya awak itu man hubungannya batal makejang tuh. Nyén sing bandingan lawan tuh biar kakah gitu. Pis liu. Pis liu. Adane, Bo. Ya. Tut Danang. Tut Danang. Adan uli di adan. Uli di adan. Lencer ci. Tumplir. Apa masalahnya? Joh uli di adan dana. Dana. Tut Dana. Tut Dana. D. D. Dedikasi kepada masyarakat. A. Action jelas untuk membangun LPD, membangun pertamanan, membangun desa adat yang ada di masyarakat. Wis. I. N. Apa A? A dana apa nih? D A action. N. Mesti action A, N apa? Nasionalis. Wih, wih, di Jakarta memeteng tuh, kalau gumi nu peteng benawang Jakarta. Oke, terus? Oh. Apa, Win? A. A. Apa gaé berhasil? Makanya tuh macam-macam kucing. Adi, adi ki zaman sekarang, zaman Indonesia jangan nih. Yo, mayacang reci tuh. Yang ci aja macam. Ci aja macam paling angkat oli banget. Lu ben besi kalian nih. Betul. Yo, pusing, ben besi nih kan. Nu. Oh, cendrawasih orang Cina kalkun tuh. Langsing-langsing nih. Hah? Langsing-langsing. Kira-kira jadi langsung suud apa? Ane, sing, minjep biasa membuka acara uli semalu, tutup langsung. Ane malu tuh, kain ci nepuk jalan macet di Samsam begitu, lo berak liwat. Ai cang berpikir, mau nih lingah kalang adanya ane gede-gede ditu bin ngoyong. Bergerak kewek kengken ci. Si, nganya ke mau tumpal lagi, udah mau patang sipak ada kuantil. Mana tuh pikir itu yang penting jadi kan luar biasa. Lanjutnya tari yang terakhir adalah Terakhir. Tari Cendrawasih. Ya, tapi nah, ini jangan langsung semua nih semeton sareng sami, para penonton yang berbahagia. Demikian tadi seluruh rangkaian acara tari-tarian sané sampun prasida katur. Ya. Anggén bakti ring linggih Ida Betara, anggén ayah katur ring Ida Dané para semeton titiang sareng sami. Maka jangan terang para masuk semua ring penabuh.